Anhte ni dai ni n-gun grai ja ra sai. Gara kaw n-gun ja ra sai ta? Makam masham hta Hkristu hta Karai a hta anhte n-gun ja ra sai. Mungga hpe rau sha jawm hkam la ga. Yawng ngwipyaw nga u ga, dai ni gaw n-gun napyin rawng nga mu, ngu ai ga baw hte n-gun jaw mayu ai. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe yu shaloi, dai ni kamsham ai ni law law wa hta e n-gun yawm wa ai hpe mu lu ai. Hpa n-gun yawm wa na, Karai Kasang hpe tsawra ai hta n-gun yawm wa ai, Karai Kasang a mungga hkam la ai lam hta n-gun yawm wa ai, Karai Kasang hta sit shang ai lam hta anhte n-gun yawm wa ai. Dai hku anhte n-gun yawm wa taw na nga jang, anhte n-gun yawm wa jang, Satan gaw anhte hpe kalang ta kadang kau na matu aloi sha re. Dai majaw dai ni anhte gaw n-gun ja ra nga ai, ngu hpe dai ni n-gun jaw mayu re. Hpa majaw da yang, dai ni Satan wa gaw anhte hpe galoi mung gasat taw nga re. Dai ni anhte hpe galoi mung hkrat sum mat hkra, anhte galau mat hkra, anhte kataw mat hkra, Satan gaw anhte hpe shani shagu anhte hpe gasat taw ai. Dai majaw, Satan a gasat ai kaw na anhte ni tang manga lu na matu gaw, Karai Kasang a mungga hta, Hkristu hta anhte n-gun ja ra nga ai. Karai Kasang hpe kam ai lam hta, makam hta anhte n-gun ja ra ai, n-gun jaw mayu ai. Chyum laika langai mi hta ning nga tsun ai. Ehpesu laika daw kaba 6 kaji 10 hta e, ya kaw na dai Madu hte shi a n-gun marai atsam hta e, n-gun napyin rawng nga mu, nga na e, dai ni Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da ai. Rai yang gaw, dai ni anhte hpa majaw n-gun rawng ra ai ta nga jang gaw, daw kaji 11 kaw yu shaloi, nat e maw ai hkalem hkalau ai lam hpe anhte ni ninghkap lu hkra, makawp maga lu hkra, anhte manga lu na matu gaw, dai ni anhte gaw n-gun napyin rawng na ahkyak ai. Dai n-gun napyin mung gara kaw na matu, gara kaw na ta nga yang, dai Madu kaw na re, Yesu hta nga ai, dai makam masham, dai mungga, dai atsam, dai ni anhte gaw rawng ai. Dai majaw dai Karai Kasang a n-gun atsam hte sha n rai yang, dai ni anhte hpe shani shagu asak, anhte na asak hkrun lam hpe gasat taw nga ai, anhte hpe dingbai dingna jaw nga ai, Satan hpe anhte manga lu na matu gaw, anhte a atsam hte gara hku n dang di lu ai. Dai majaw, dai Madu hta anhte ni n-gun la let, makam masham hta n-gun ja ai hte sha, dai ni ndai Satan a gumlau ai, Satan anhte hpe gasat taw nga ai kaw na anhte gaw manga lu na re. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun, anhte a makam, anhte a asak hkrun lam hta Karai Kasang a myit ra ai lam hta hkawm sa ai lam ni hpe anhte n shayawm kau ga. Dai ni Hkristu hta anhte n-gun ja ga. Akyu hpyi lam hta anhte n-gun ja na, Karai Kasang a mungga hkam la de anhte n-gun ja ga. Makam hta anhte n-gun ja jang she, n-gun napyin rawng jang she, dai ni anhte hpe gunglau taw nga ai Satan hpe anhte aloi sha anhte manga lu na re ai. Matut na mung, Chyum laika gaw hpa baw naw tsun ai ta nga yang e, Timote kaw shagun dat ai laika 2, daw kaba 2 kaji 1 hta, dai re ai majaw, ngai sha e, Hkristu Yesu hta e rawng ai chyeju hta n-gun napyin ja wa lit ga. I, Hkristu Yesu hta rawng ai chyeju hta n-gun napyin ja wa lit ga. Dai majaw, dai ni anhte ni hta e n-gun yawm mat n mai ai. Dai ni anhte n-gun yawm mat sai nga jang, Satan gaw anhte hpe aloi sha anhte hpe dang kau na ra ai. Dai majaw, shani shagu ahkying aten shagu hta anhte hpe Satan wa gaw gasat nga re ai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam mung shani shagu ahkying aten shagu hta Karai Kasang a mungga hta asak hkrung let, makam masham hta n-gun ja ai hte anhte asak hkrung ga. Kadai ma hpa tsun tsun, gara hku byin wa timung, dai ni anhte a makam hpe anhte n jagrit kau ga, n shayawm kau ga, anhte n-gun n ya ma jang, anhte n mai ai. Anhte ni, dai ni mungkan hpe anhte asum jaw kau ra na ra ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw mungkan hpe padang lu ai Karai Kasang Hkristu a kasha ni re ai majaw, dai ni anhte langai hpra mung, dai ni mungkan hpe padang lu ni anhte rai ra nga ga ai. Dai majaw, ndai mungkan hpe anhte padang lu na, Satan hpe anhte padang dip lu na matu gaw, anhte hta makam masham ngu ai dai Hkristu a chyeju hta anhte gaw n-gun napyin rawng ra nga ai. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta galoi mung, Karai Kasang hpe tsawra ai makam masham lam hta, Karai Kasang hpa de sit shang ai lam hta, n-gun n yawm ai sha, galoi mung ndai hta grau grau nna, Karai Kasang hpang de sit shang ai makam hta n-gun ja wa ni anhte tai ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai ni anhte, dai lani mi anhte, Chyum laika daw kaba 1 anhte hti yang, anhte na wa makang dai hta grau grau jat wa ra, i. Dai ni anhte Karai Kasang hpe anhte kam ai lam hta mung, lani de lani grau grau na anhte makam galu kaba wa ra, makam jat wa ra, makam hta n-gun ja wa ra ai, ngu na dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte hpe e, mungga hte ndaram e n-gun jaw dat ai. Yawng hkra hte, dai ni makam masham hta n-gun ja let, Karai Kasang hpe tsawra ai lam hta n-gun ja let, Hkristu hpang de anhte sit shang ai lam hta, dai Madu a chyeju hta anhte n-gun hpring ai ni, n-gun ja ai ni tai let, Satan hpe padang lu ai, mungkan hpe padang lu ai Karai Kasang a kashu kasha ni anhte tai sa wa ga ngu na, dai ni mungga hte yawng hkra hpe n-gun jaw ai yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.